أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون वो लोग जो Kendi mallarını gece gündüz harcayanlar, gizli bir şekilde de ve açıktan da harcayanların ecri Allah indindedir ve onlara hiç üzüntü olmayacaktır, korku olmayacaktır. Allah'ın lütfuyla Ahmediye cemaati Allah'ın bu emrine uyarak mali parasal fedakarlıklarda olağanüstü bir şekilde katlanır. Cemaatin farklı çandaları vardır, projeleri vardır. Vasiye çandası var, lazmi olan çanda var, tehrik icidi var, vakf icidi var. Her nerede bir ihtiyaç varsa cemaatin ferdine ihlas ve vefa ile olağanüstü bir şekilde mali fedakarlarla katlanırlar. Ve bunu gizlice de yapanlar var ve açıktan da yapanlar. Ve yarın parasal sıkıştırısı, korku olmaksızın bunu yaparlar. Dünya işte para toplamak içinde boğulmuştur. Ve bir tek Ahmedi mali fedakarlıkları seve seve yapmaktadırlar. Gizlice de bunu yapanlar var ve bizim fedakarlıklarımızı hiç kimse bilmesin diye tembih de bulunuyorlar. Cemaat içinde insanların çoğunun geliri çok azdır. Buna rağmen elhamdülillah olağanüstü şekilde fedakarlık edenler var ve hiçbir zaman cemaat ne zaman bu kadar proje başlattı, bizim gelirimiz sınırlıdır, biz nereden verelim böyle bir şey akıllarından geçirmiyorlar. Diyor ki coşku ile fedakarlıkta bulunuyorlar. Ben biliyorum bazı insanlar büyük fedakarlıkla bulundukları halde hatta kendi yemeden içmeden keserek, kendi gıdanı azaltarak, çocukların masrafını azaltarak bunu yapmaktadırlar. Ve onlar hiçbir zaman düşünmezler veya bunu hiç söylemezler ki bizim bu fedakarlıklarımız vardır. Bizi ne kadar bizim de ihtiyaçlarımız hiç demezler. Ve bizim artık bir sıkıştık, bizim ihtiyacımız var, cemaat bize yardım etsin hiç demezler. Hiçbir zaman cemaate ihsanda bulunduklarını düşünmezler. Eğer bir ihtiyaç olsa büyük bir tevazu ile ve bir çekingenlik içinde kendi ihtiyacını bir borç şeklinde almak isterler. Yani ihtiyaçlarını karşılamak için borç isterler.
Bazı insanlar mali fedakarlıklar için evde bir kutu tutuyorlar. Onun için devamlı nereden bir para gelirse oraya hep parayı atarlar ve sene sonuna kadar bunu yaparlar. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu Tarih-i Cid başlattığında o sade bir hayatı geçirmemizi istemişti. Ve şöyle demişti: hayatını sadeleştirin, paranızı böylece biriktirin ve ondan Allah yolunda harcayın. Ve bunun neticesinde bazı insanlar en sade şekilde hayatlarını geçirirler ve büyük mali fedakarlıkla bulunurlar. Görünür de onların durumlarını görünce onların o kadar paralar veremeyecekleri düşünülüyor ama onlar binlerce euro, dolar veya sterlin fedakarlıkta bulunurlar. Bu maddi dünyada böyle fedakarlık büyük bir şeydir. O da Pakistan, Hindistan, Afrika ülkeleri gibi fakir ülkeler, orada Ahmedilerin gelir kaynakları çok çok azdır. Orada insanlar zor da hayatı idame etmeye çalışırlar ama orada da onlar Allah rızası için büyük fedakarlıkla bulunuyorlar. Gizlice de bunu yapıyorlar ve alenen de yapıyorlar. Ve her an Mesih-i Maud Aleyhisselam dediği gibi her an düşündükleri bizim bu sevgili Allah'ımız bizimle nasıl ve ne zaman razı olacak, hep bir tek düşündükleri üzüntüleri budur. İşte onlar Allah rızası için rızası kazanma çabasındadırlar. Ne zaman bir proje başlatılırsa veya vakfıcı tahrik ile ilgili bir şeyler yeni sene ilan edildiğinde onlar borçlanarak çanda öderler. Halbuki böyle yapmaklar farz değildir. Ama onlar Allah yolunda harcadıklarını biliyorlar ve Allah yoluna harcanınca Allah-u Teala kendiliğinden onun karşılığını veriyor. Bunu biliyorlar. İşte Ahmediye cemaati Allah'ın lütfuyla büyük fedakarlıklar edenlere sahiptir. İşte bu diğer insanlara gibi ki 5-6 rupi verip de kendilerinin isimlerini duyurmasını isterler. Afrika'dan, Avrupa'dan, Asya'dan insanlar var, böyle büyük fedakarlıklarda bulunan fakir insanlar çok fedakarlık ediyor. Onların fedakarlıkları mali açısından baktığında az değil, parasal açısından, ama tarihte da onlar çok değerlidirler, çok ağırdirler. İşte onlarla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: bir dirhem 1000 veya 100.000 dirhemden daha ağır bastı. İşte bunlar bu fakir ülkede yaşayan insanlardırlar. Onlar Allah'ın rızasını kazanmakla beraber Allah onları her türlü korkudan onları korur ve onlara sahip çıkar. Tanzanya'dan yeni bir Ahmedi var, Abdullah Bey, o diyor ki çandanın içi faydası var, çanda vermenin bir rızk bereketlendi. Ben ne zaman bir işi başlıyorsam benim bütün mağazamdaki bütün işler, içindeki bütün eşyalar satılır ve beni mal getirip tekrar onu satıyorum. Öyle hiçbir zaman benim işsiz kalmıyorum bu manada ve diyor bu çandanın bereketiyledir diyor. Kazakistan'dan bir bey var, Zadanuz Bey. Büyük fedakarlıklarda bulunurlar, çanda verirler. Emekli bir askerdir. Ne zaman bir emeklilik parası geliyorsa hemen çanda öder. Şöyle diyor: Allah çandadan dolayı bana bereketler verdi.
benim bütün durmuş olan işler için engelleri ortadan kaldırıyor. Ben diyor ki bir gün bir iş için bir bina inşa etmeye başlattım ticaret için. Bütün parayı ona harcadım. Para bitti ama iş bitmedi. Benim bir apartmanım vardı. Onu satıp da onu da oraya harcayayım düşündüm. İşim böyle tamamlanmış olur. Şimdi müşteri hiç çıkmıyordu. Apartman satın alacak müşteri yoktu. Ve para neredeyse bitmişti. Ve diyor ben diyorum dua ettim. Ey Allah bir bereket ver. Benim ihtiyacımı karşıla. Ve Allah-u Teala bir müşteri gönderdi. O apartmanını satın aldı. Ve gelen oradaki gelirini oraya harcadı o projeye. Ama apartman satılınca şimdi kendisi o evi terk etmek zorundaydı. Başka bir eve gitmek zorunda. Bunu nasıl hal edeceğim, beni çok zor durumdaydım. Ama Allah Teala o müşteri bir melek yaptı ve o dedi ki ben hemen senden bu evin boşaltılmasını istemiyorum. 1 seneye kadar sen burada kalabilirsin. Ve böylelikle Allah Teala bu çandaların bereketiyle benim bu ihtiyacımı karşıladı ve hem benim projem tamamlandı hem de benim barınmam ve kalmam için Allah Teala harcadı. Kazakistan'dan bir bayan var. Bayva Roza Hanım efendim. O hep Tahrik-i Cedid Vakfı Cedid çandalarına çanda verir. Tahrik-i Cedid Vakfı çandasını verip kız için dua istedi. Hazura da Mekbut çok güçlü bağ var hilafette mektup yazdılar dua için ki o iyi bir iş bulabilsin diye benim kızım. İşte ben çanda diyor ödemez diyor. Ertesi gün diyor o çok güzel bir işe sahip oldu. İşte Allah öyle bereket verdi ki onların imanını güçlendirmek için Allah Teala öyle bereket verdi ki iş verenler onu kendiliğinden çağırdılar. Gel biz seni işe almak istiyoruz. İşte diyor ki bu bizim için bir mucizeydi. Allah Teala nasıl birkaç saniye içinde bizim işimizi halletti. İşte Gürcistan'da Sadr Cemaat toplantı yaptı ve dedi ki filanca öğrencidir ve çok bu Tahrik-i Cidda çok onun çandası şu kadar standartadır, bu çok güzeldir ve adam diyor ki ben çok utandım, benim doğuştan Ahmediyim ve o yeni Ahmedi 4 sene önce Ahmedi oldu ve nitekim ben çandamı fazla ödemem lazım diye düşündüm ondan ve ben diyor ve Sadr Sahib orada telkinde bulunduğu zaman de demişti ki Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer örneğini vermişti ki Hazreti Ebu Bekir nasıl fedakarlıkta bulunmuştu. Ve diyor ki bunu ben duyunca daha çok kalbim coştu. Ben mutlaka daha fazla vermeliyim. Benim gücüm yeter mi yetmez ama ben bunu daha fazla vermem lazım. Ama diyor ben söz verdim. Ama bu verdiğim söz o kadar çoktu ki ben hep düşünmeye başladım. Bunu nasıl ödeyeceğim? Ve bu gaye için ben taksi sürmeye başladım. Bu sözümü yerime getirmek için. Ama bundan dolayı ben bu işte çok tad almaya başladım ki benim bu işim Allah rızası içindir. Onun yolunda harcamak istediğim için ben bu çalışıyor, taksi sürüyorum. Kendi karnımı doyurmak için değil. Bazen ben de diyor ki benzin dolduracak para olmazdı ve ben borç alıp babamdan bunu yapıyordum ve böylece ben çanda da ödüyordum ve en son alımda ben çandamı yani sözümü uygun olarak vermeyi Allah Teala bana nasip etti. Rodgo cemaat var Almanya'da, orada diyor ki Sadr diyor ki bizim cemaatimizi biz verdiği sözümü gerçekleştirdik. Orada işte orada kayıt
orada mescitlerde yapılmaktadır. Kaid-i Hudamul Hamdiye dedi ki bize daha çok para toplamamız lazım. Bizde potansiyel var. Ve Tahrik-i Cidde'de bizim çok iyi çanda, iyi belli bir standart olması lazım bizim çandamızın. 2019'da biz mali fedakarlarla yönelmiştik. Bunu da duralım. O zaman 1000 euro çandaydı. Bu şimdi 100 bin liraya kadar gitti. Ve insanlar seve seve fedakarlıklarda bulundular. Ve bazı kimseler gördüler ki vakfın zindigiler, hayatını dini adamış olanlar tam bir aylık gelirini bu tahrikede verdiler. Ve birisi diyor ki ben çok utandım, eğer bir vakfe zindagi bir aylık gelirini buna bağlıyorsa ben niye yapamıyorum? Nitekim o bayağı ona da büyük bir böyle gelir sahibi o geliri geldi ona ve o hepsini verdi. Tahrikede verdi. Ve ertesi gün 2 misli hatta ondan daha fazla verdi. Bunun neticesinde diyor Allah öyle lütfetti ki bana diyor iyi kontratlar yani çok iyi iş teklifleri gelmeye başladı. Ve çünkü iyiliğin mayası tutmuştu ve Allah için harcamaya alışmıştı. Onun için kişisel masrafını azalttı ve sade bir hayata geçti. Ve mali fedakarlıklarda olağanüstü şekilde katılmaya başladı. Maalesef diyor ki şaşırırdı ki bu görünür de bunun durumu öyle değildir. Yani çok sade bir hayat var ama çok fedakarlıkta bulunuyor. Huzur diyor ki ben Şeyh Mucid diye bizim bir arkadaşımız vardı Karachi'de. Onu hatırladım. O büyük mali fedakarlıkla bulunuyordu. Evde ne ihtiyaç varsa onu karşıladı ve kalan paranın hepsini mali fedakarlıklara verirdi ve her zaman derdi ki ben ne iş yapıyorsam ben cemaat için yaparım. Hep bütün ticaretimi. İşte Allah-u Teala bu cemaate öyle insanlara verdi ve vermeye devam etmektedir. Onlar sadece cemaati ihtiyaçlar karşılansın diye parayı kazanıyorlar ve gayeleri para biriktirmek değil. Cemaatin ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Kadiyan'da maalesef diyor ki birisi vardı çok kötü bir durumdaydı. Hiç işimde yoktu. Ve dedi ki ben en azından bir kumaş satmaya başlayayım. Tezgahta bu işi başladım. Ama bununla beraber çanda devam olarak ödemeye başladım. Ve gelir yüzünden hesaplayarak çanda ödüyordum. Buna Allah-u Teala çok bereket verdi. Ve diyor ki şimdi ben diyor büyük paralar, miktar paralar çanda veriyorum ve benim 2-3 sene içinde benim işim de çok genişledi, çok bereketli oldu. Allah ona çok bereket verdi. İşte çanda vermenin bereketi budur. Bazı kimseler diyorlar ki falan admi kimse iş yapıyor ve onun işi çok bereketli olur ama bizim işimiz niye bereketli olmuyor? Ama işte Allah yolunda harcarsanız Allah sizin işinde bereketli kılar. Bir Ahmedi'nin işte faydası budur. O Allah onun mali fedakarlıklarını kabul eder ve onun bereketleri ortaya çıkarır. O şöyle diyor. Ben diyor Allah için diyor çanda Allah için veriyordum. Benim bereketli oldu benim işim. Diğer insanlar benimle beraber olan tüccarların işleri bozulurken benimki hep bereketlendi. İşim çoğaldı. Ve şu an benim yani bir zamanlar tezgahta çalışıyordum ama şimdi büyük mağazalarım var. Öyle diyor adam. Ve şimdi o önce birkaç rupi ödüyordu ama şimdi 100 binlerce ödüyor çanda olarak.
Bangladeş'te bir bayan var. O diyor ki ben diyor vakfinoyum. Hutbeler dinliyorum. Çanda ödüyorum. Allah bana iman verdi. Ve bana ne gelir varsa ondan çanda ödüyorum. Ve Allah o kadar bunu bereketli kılıyor ki ben onu tahmin etmem mümkün değildir. Ali Bey var Suriye'den. O diyor ki ben yeni Ahmediyim. Tahrik-i Cedid'e ilk defa katıldım. Ve kendi durumumdan daha fazla yazdırdım. Sonra kalbim dedim ki Ramazan'dan önce bunu ödeyeceğim. Ama diyor benim işim vardı ve diyor ben işte yani çok böyle basit bir işim vardı. Ben bu sözümü nasıl yerime getireceğim diye düşünüyordum. Bir gün diyor ben gittim, oradaki bir yöneticiye gittim ve diyor ki birisiyle konuşuyordu, bana dur dedi böyle işaret ederek. Ben gittim oturdum bir yere. Orada o finans müdürü geldi. O şirketin finans müdürü geldi. Dedi ki hadi benimle gel. Ve dedi şef bana şu kadar para sana vermem istedi. Ama halbuki ben bir tahmin sunmamıştım ki bu kadar masraf olacak diye, ama o kendinden tahminen bana bir şey söyledi ve dedi ki bakın kimseye söyleme, sana bu kadar para veriyorum ve ben bu parayla Tahrik-i Çandasını ödedim. İşte bu şekilde Allah yardım ediyor. Bir Calgary, Kanada'da bir kız öğrenci var. Diyor ki bana herkes diyordu ki öğrenciyken bir iş bulmak çok zor. Ben Tahrik-i Cedid'de birinci sırada çanda ödeyenler, en iyi çanda ödeyenlerden sırasında kendimi yazdırdım. Ve Allah-u Teala bana öyle bereket verdi ki 3 gün içinde ben iş buldum ve benim bir semestrim bile kayıp olmadan ben iş buldum. Hani Karakri Afrika bir ülkesidir. Oradaki müballik inçarj şöyle yazıyor. Birisi Ahmediyet kabul etti. O diyor ki ben hep çanda devamlı olarak ödemeye başladım. Ve bu sene 40.000 frank sözden daha azdı çanda. Ve ben diyor muallim geldi ve dedi ki ben şu kadar daha çanda kaldı. Diyor ki Sadır Bey diyor ki ben eve geldim ve ben çok utandım ve o benim evde bir para duruyordu. Ben ona o çandaya verdim. Bunun üzerine o adam bana ertesi gün bir telefonu geldi. Dedi ki efendim ben filanca sene senle beraber sana bir iş yaptırtmıştım ama sana ödeme yapmamıştım. Kaç sene üzerinde sene geçti. Ben özür diliyorum. Ben sana ödemek istiyorum. Bunun üzerine ben ona dedim ki efendim ben şu benim işlerim var ve bu kadar para bana lazım. Madem ki bu sene geçti. O zaman şu kadar para bana öde ve o adam gerçekten ödedi. Ve işte bu çandanın bereketiyle bu ödemeler yapıldı. Orta Afrika'da bir müballik yazıyor. İsa birisi diyor ki benim çok sorunlar vardı. Evdeki sorunlar vardı. Yani ekonomi sorunlar ve acaba bir borç mu alsam cemaatten diye düşünüyordum. Ama ben bir gün bir konuşma dinledim. Ki efendim Allah yolunda kim bir kuruş verirse Allah ona or verir. Ben o gün dedim ki ben de deneyeyim, ben çanda verdim. Ve öyle bir şey oldu ki benim Türkiye'den bir tüccar kendi işine aldı. O mücevherciydi. Ve diyor o benim mali durumlar çok düzeldi. Önce benim için bir motosikleti tamir ettirme parası bile yoktu. Şimdi benim motosiklet ben satın aldım. Kim iyi niyetle Allah için fedakarlıkta bulunuyorsa onlar bu manzaraları görürler.
Allah onlara bu manzaralar göstererek ister o zengin ülkede yaşayanlar olsun, ister fakir ülkede yaşayanlar olsun, Allah onların imanlarını güçlendiriyor. Ve onlar bu manzaralar göstererek imanlarını güçlendiriyor. Tahrik Edin sekreter var Amerikan bölgesinden. Yani orada bir öğrenci var. O öğrenci var diyor ki ben her gün dışarı gidip güzel yemek yiyebiliyorum ama dedim ki ben niye bu parayı böyle yemeğe mi harcayacağımı, iyi bir iş için harcamayı. Nitekim Tahrik-i Çandası'na katıldı ve kendisi de yemeğini azalttı. Cornflakes vesaire öyle vakti yemeye başladı. Ve dedi ki bunun neticesinde benim yiyeceğimde azalınca tabi teskin ve huzur buldum. İşte Allah-u Teala diyor ki Allah-u Teala imanını artırmak için Allah-u Teala böyle bir karar aldırmaya bana nasip etti. Bunu böyle bir karar aldım. Allah bunun neticesinde bana güçlü iman verdi. Belçika'dan birisi şöyle yazıyor, bir bayandır bu. Ben iş arıyordum. Birçok yere müracaata bulundum ama hiçbir iş yoktu. Ve bana diyorlar, cevap veriyorlardı ki efendim yok senin tecrüben yok bu işte. Tahrike başlayınca, senesi başlayınca dedim ki tamam ben sözümü verdim ama yine fazlasını vereyim. Nitekim ben verdim ve niyetlendim ya Allah sen de beni bu zorluklardan çıkar. Nitekim diyor ki birkaç gün geçmişti ki bana 2 yerden iş teklifi geldi ve ben istediğim yerde iş buldum. Benim evden birkaç dakikalık bir mesafedeydi. Bu benim için diyor Allah tarafından bir mucizeydi. İşte buna benzer birçok olay var. Bunlarla Allah Teala insanların imanlarını güçlendirmektedir. Ve onlar gören diğerleri de ondan etkileniyorlar. Onlar da fedakarlığa hazır oluyorlar, mali fedakarlığa. Bazı kimseler cemaat içinde öyle kimseler ki onlar gizlice fedakarlıkta bulunurlar. Adlarının bir yere söylenmesini istemezler. Bazı kimseler bir yerde bir murabbi ve sekreter mal yazıyor. Diyor ki biz cemaatin posta kutusunu açtık. Orada bir zarf vardı. Zarf içinde 1000 euro vardı. Ve üstüne hiç adı yoktu. Sadece şey yazıyordu. Bu Tahrik-i Çandası'dır. Bir kişi diyor ki sadr cemaat diyor ki adam binlerce verdi ve dedi ki benim bu adımı bir yerde söylenmeyecek. İşte böyle insanlarda Allah-u Teala cemaati başlamıştır. Onlar fedakarlık ediyorlar ve bazı kimseler var 50.000 euroya kadar cemaat içinde Almanya cemaatinde para verdiler ama adlarını hiç böyle söylenmesini istemiyorlar. Afrika'da da öyle insanlar var, Avrupa'da da var, Amerika'da da var. İşte bu Allah'ın lütfudur. Bu maddi olmuş olan dünyada orada herkes kendi nefsani isteklerini tamamlama peşindeyken Allah Teala cemaate böyle fedakar insanlar verdi. Ve onlar birbirinden daha fazla fedakarlıkta bulunuyorlar. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu'nun Tahrik-i başlattığında demişti ki sade bir hayatı seçin. İşte böyle birçok bunun örneği var. Bugün de o insanlar var. Dünyada bugün da işte özenti, gösteriş bugün de çoktur. Dünya buna çok meyillidir. Ama bu tür fedakarlık eden insanlar Cemaat-i Ahmediye'de mevcuttur. Allah cemaati böyle insanlar vardı. Gizlice, sessizce fedakarlıklar diyorlar. Demin de bazı örnekler ben size söyledim.
birçok sayısız örnek benim karşıma geliyor. Bugün herkes biliyor, bugün Tahrik-i Cedid'in yeni senesinin ilan senesidir. Ben bugün yeni senesini ilan edeceğim. Geçen cuma, yani geçti, birinci şimdi ikinci cuma. Ben bugün ilan edeceğim. Bugün sadece dünyada Ahmediye cemaatidir ki onlar benim o demin okuduğum ayetin gerçek onu yaşatan ve yaşayan kimselerdir. Gece gündüz fedakaretle bulunuyorlar. 24 saat bu devam etmektedir. Ahmediye cemaati dünyanın her bölgesinde yayılmıştır. Bugün 220 ülkede bu cemaat var ve her yerde bu fedakarlıkla örnekleri vardır. Şimdi hutbe verirken bazıları gecedir, bazıları da gündüzdür ama herkes bu hutbeyi dinlemektedir. Ve cemaat-i Ahmediye bir ümmeti vahida, bir ümmetin bir manzarasını sunmaktadır. İşte cemaat-i Ahmediye'yi diğerlerde farklı kılan budur. İşte bu işte Allah'ın rızasını kazanma isteği işte bu cemaati Allah'ın lütuflarıyla çekmektedir ve bu istek devam ettiği müddetçe Allah'ın lütuflarıyla devam edeceklerdir. Benim size sunduğum örnekler bunlar, genç insanlar da var bunlarda ve bu Allah-u Teala gitgide böyle yeni nesillere de bu fedakarlıklarda katılan, örnek olan insanlar Allah-u Teala cemaate vermektedir. İşte biliniz ki bu çağ İslam öğretinin yayılma zamanıdır. Allah-u Teala onun için Mesih Aleyhisselam gönderdi. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mesih-i Maud ve Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini dair haber vermişti. O Resulullah sallallahu getirdiği hidayeti onun eliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eliyle o hidayeti tekamül erdi. Ama onun işaati için, onun yayılış için Allah-u Teala bu cemaat kurdu ve bu devirde o hidayet her tarafa yayılacaktır. Eğer biz bu hedefi gözünde bulundurursak Allah-u Teala bize hep destek olacak ve her korkudan çıkaracaktır. Ve her üzüntü bizden uzak tutacaktır ve bizim zorluklarımızdan bizi kurtaracak, ihtiyaçlarımızı karşılayacak. İşte bunun için işte her Ahmedi çaba göstermeli. Ahmedi'nin hedefi Allah'ın rızasını kazanmak olmalı. Hangi Ahmedi bunu anlıyorsa Allah ona lütuf indiriyor. İslam tebliğ işi vardır. Kim biyetler olmaktadır, cemaat literatürüne masraflar yapılmaktadır, tebliğ yapılmaktadır, cami Ahmedilere bu masraflar yapılmaktadır ve bu masrafların hepsinden bu çanda verenlerin her biri oradan feyzlenmektedir. Tahrik-i Cedid'in bazı ayrıntılarını her sene söylediğim gibi söyleyeceğim. Ondan kimin nerede ne dedi, hangi cemaatin ne kadar fedakarlıkla anlaşılıyor. Tahrik-i Cedid'in 90 senesini tamamladı. Ve şunu da söyleyeyim ki bu deftere evvelen 51. senesidir. Defter Sövmen 60 senesidir. 4. sene 40. ve 5. defter ve 6. defterin 2. senesidir. Her 19 sene sonra yeni defter çalıyor tahrik edilir. Bunu bilmeniz lazım. Allah'ın lütfuyla 17.98 milyon sterlin
bu sene tahrikte gelir oldu. Almanya cemaati birinci sıradadır. Birinci olmuştur. Amir Amir Almanya Amiri hep düşünüyorduk efendim Tahrik-i Cedid çandasından dolayı diğer çandalar azalır ama Allah'a tevekkül etmeli ve böyle düşüncelere kapılmamalı. Allah Almanya cemaatinin vefanı ve ihlasını da bereket versin. İşte paraları yani ekonomi durumu kötü olmasına rağmen Allah-u Teala cemaat ilerlemeye nasip etti. Kanada ve Amerika birbirle yarışmaktadır. Geçen sene Kanada üçüncüydü. Bu sene Amerika ikincidir bu sene. Üçüncüdür Amerika. İkincisi İngiltere'dir. Çok az fark var aralarında. Biraz daha çaba gösterse Kanada ilerleyebilir. Almanya birinci sıradadır. İngiltere ikinci. Amerika üçüncü. Ve Kanada dördüncü sıradadır. Tahrik-i Candasında. Yedinci de Avustralya, sonra Endonezya, sonra Orta Doğu'dan bir cemaat, sonra Gana. Tek yani kişi başına fedakarlıkta onda da bir ilerleme var. Amerika birinci, sonra İsviçre, üçüncüsü de İngiltere, sonra Kanada. Bazı diğer cemaatler yaptıklarından dolayı zikre değerdir. Bangladeş, Fransa, Hollanda, Bangladeş çok kötü durum orada. Bugünlerde orada biliyorsunuz cemaatin veya siyasi açısından durumlar çok kötüdür. Orada bazı Ahmedileri mahkeme açtılar ki siz eski hükümeti destekliyordunuz. Halbuki öyle bir şey yok. Muhalifler Ahmedilerin evlerini yağmaladılar, yaktılar, ateşe verdiler. Onları dövdüler. Ama onların imanları güçlendi. Allah onları daha iyi yapsın, ona durumlarını düzelsin, iman ve ihlaslarında artırsın, onlar için dua edin. Afrika ülkelerinde birinci Ghana, sonra Mauritius, Burkina Faso, Nijerya, Tanzanya, Benin, Gambia, Uganda. Katılanların sayısı bazı bölgeden raporlar gelmedi. İrtibat kurulamadı oradaki durumlardan dolayı. Ama buna rağmen geçen seneden 50.000 kişi daha var katılan. 1.600.000 kişi var toplam katılan ama 50.000 daha fazla. Almanya'da ilk 10 cemaat şöyledir. Rodgau, Rudermark, Osnabrück, Henneberg, Penneberg, Neda, Köln, Medibad, Pforzheim, Weingarten. Hamburg Amarti, Frankfurt, Ditzenbach, Großgrau,
Wiesbaden, Morfelden, Rottgau, Rüsselsheim, Darmstadt, Mannheim. Bunlar ilk 10 cemaatidir. İngiltere'de İslamabad, Masjid Fazıl, Midland, Beytul Hasan. Bunlar region'dir. Farnham, İslamabad, South Chin, Southall, Gillingham, Amerika'da işte Maryland, North Virginia, Seattle, Chicago, Detroit, South Virginia, Silicon Valley, Jersey, North Jersey, Houston, Central Jersey. Bunlar ilk 10 cemaati. Kanada'da Vaughan, Calgary, Peace Village, Brampton West, Vancouver, Toronto West, Toronto East. Bu cemaatler orada. İlk 10 cemaat. Bunlar amaratlar idi. Şimdi cemaatlere gelince Hamilton, Adika Ahmed, Bradford East, Ottawa West, Ottawa East, Montreal, Pakistan'da birinci Lahore, Rabwa, Karachi. Çok kötü durumlar olmasına rağmen Allah onlara da fedakarlık nasip etti. Allah Teala onlara ilerlemeyi nasip etti. Cemaatlerin fedakarlıklarını görünce yani muhalefet var, iş durumları kötüdür. Buna rağmen onlar fedakarlıkta ilerlemektedirler. Birçok kişi iyi çalışanlar oradan yani Pakistan'dan başka ülkelere gittiler. Ama buna rağmen orada kalanlar büyük fedakarlıklarda bulundular. Allah-u Teala orada da cemaati her şerden korusun ve kendi Allah-u Teala ona sahip çıksın. Pakistan'daki şehir cemaatleri Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umarkot, Hyderabad, Sialkot, Hafsabad, Kotli Azad Kashmir, Khoshab. शहरी जमातें में दारुल ज़िक्र, लाहौर, अल्लामा इकबाल टाउन, लाहौर, फैसलाबाद, अजीज़ाबाद, कराची, गुजरांवाला, कोयटा, लोजरा, कुछ जमातलारंदा, खोखर गरबी, चुइंदा, सांगड़, खारियाँ, दारुल फजल कुंदरी, खैरपुर, चकवाल. Hindistan'ın büyük eyaletleri Kerala, Tornado, Karnataka, Jammu Kashmir, Punjab, Bengal, Maharashtra, Delhi. 10 cemaat Hyderabad, Qadian, Calicut, Manjari, Melapalam, Bangalore, Kolkata, Kerang, Keralai. Australia'dan Melbourne, Perth, Penrith, Red Light West, Melbourne.
Campbelltown, Canberra. Allah bunların fedakarlıklarını kabul etsin. Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Çanda'nın iptida sadece bu Ahmediyetle başlamadı. Yani sadece ben bunu başlatmadım. Ama peygamberler zamanında da bu mali fedakarlıklar istendi. Bir zamanlar bir zerre kadar çende işaret edildiğinde bütün evin malı getirilirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Güce bir şeyler verin ve o kim ne getiriyordu görmek istiyordu. Bir de baktı ki Hazreti Ebu Bekir evin her şeysini getirdi. Hazreti Ömer evin yarısını getirdi. O dedi ki işte aynen bu şekildeki fark sizin derecelerinizde var. O şöyle buyurur. Mesela ashab-ı kiram önceden lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun öğretilmişlerdi. İşte bunda çanda vermek ve mal harcamak telkini vardır. Bu Allah ile bir sözleşmedir. Bunu yerine getirmek şarttır. Bunu tersi yapmak hayanettir. Bir tek adımla bir şey olmaz. Bir birleşip bir cumhur buna katılınca bir şeyler becerebiliyor. İşte çandalı dünemi saltanat fark nedir? Onlar zorbalıkla vergi alırlar. Çünkü onların işleri de çandasız olmaz ama biz bunu insana bırakıyoruz. İnsanın ama imanına bağlıdır. Başka bir yerde şöyle diyor. Size müjdeler olsun. Yakınlık meydanı bomboştur. Herkes dünyayı sevmektedir. Allah'ın razı olacağı şey dünyanın hiç ilgisi yoktur. İşte kim bu kapıya bütün gücüyle girmek istiyorsa o kendi cevherini göstermeli ve Allah'a koşmalı. Allah sizi zayi edeceğini zannetmeyinizin. Siz Allah'ın eliyle ekilmiş bir tohumsunuz. Siz Allah diyor ki bu tohum büyüyecektir, serpilecektir, büyük ağaç olacaktır. İşte gelen iptilalardan korkmayan ve sebat gösterene müjdeler olsun. Allah Mesih Aleyhisselam bu dediğine, onu istediklerine göre biz mali fedakarlıklarda ve manevi durumlarda ilerleyenler olacağım. Allah ile ilişkimiz daha sağlam olsun ve sadece mali fedakarlıkla değil, her konuda biz gerçek bir Müslüman yakışır bir örnek teşkil edenler olalım. Böyle olunca inşallah cemaatin ilerlesini biz göreceğiz ve Allah'ın lütfuyla Allah'ın lütuflarını hep göreceğiz. Ve o düşman hep muratsız kalacaktır. Allah-u Teala bize bugün görmeyi çarçabuk nasip etsin. Ve her kim bu mali fedakarlıklara katılırsa Allah onları en güzel şekilde mükafatlandırsın. Ve onların hayatlarını en şekilde geçirmeye nasip etsin. Onların evlatlar, onların huzuru ve göz serinliği olsun. Namazdan sonra ben 2 cenaze kıldıracağım. Bir hazır cenaze var. Mukarreme Emine Çekmak Sahi Hanım'ın cenazesidir. Mübarek Sahi Hanım'ı Türkiye'de bir bayan. 75 yaşında vefat etti geçen günlerde. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musya idi. İstanbul Türkiye'den idi. Celal Şems Bey'in eliyle Ahmedi olmuş idi. Mesih Aleyhisselam'ın sadakatinde kamil yakin vardı, iman vardı. Çok iyi, takvalı insandı. İstanbul'da o kendisi yazıyor. Ben İstanbul'da ilk bir Ahmedi hanım idim. Hazreti Halife Rabi
Onunla da mektuplaşma olurdu ve iman vefada ilerledi. MTA başladığında o da anne Ahmediyeti davet etti. O da Ahmediyeti kabul etti. Onun kendi Sema sahiba Mehmet Ondar'ın hanımdır. Onu da davet etti. O da kabul etti. Ahmediyeti kabul etti. Allah'ın lütfuyla bu aileye Ahmediyet yayıldı. 1990'da vasiyet etti ve ilk Türk hanım oldu vasiyet eden. Halifa Rabe bunu Türkiye Sadr Lajnası tayin etti. Böyle ilk Türkiye Sadr Lajnasıydı. Ve MTA seyretinde onun tercüme yapmak istiyordu. Onun ne diyeyim böyle bir bu isteğini Hazur'a bildirdi. 95'te Hazur onu buraya çağırdı ve bu iş ona verdi. O Türkçe çeviriler başladı. 96'da hayatını dine vakfetti. Ve İslam böylece İslam Ahmediyet'in ilk kendini vakfeden Türk hanım oldu. O kendisi şöyle yazıyor ki ben hayatımın son nefsime kadar İslam Ahmediyet için hizmet edeceğim diye az karar verdim ve o elhamdülillah Allah ona bu son nefsine kadar bunu nasip etti. Halifa Rabe hifazete has yani bir korumaların birisinin mübarek sahibiyle bunu evlendirdi. Birinci hanımının vefat etmişti. Bu onu çok vefalı şekilde yaptı. Yani ona çok vefalı bir şekilde o eşine hizmet etti. Onlar Kur'an-ı Kerim tercümesinde de katıldı ve halifelerin konuşmalarında çevirdi. Çok Mehmet Bey diyor ki bu çok cömert bir handır. Çok ne kadar cebinde para olursa cemaate harcardı. Annesiyle beraber kalırken cemaat için bu evini kullandı. Sonra onun vefatından sonra bu cemaat işleri için kullanılmaya başlandı ve yapıldı, verildi. Ona cemaate verdi bu evini. Teheccüd kılan bir insandı. Sağlık sorunları olmasına rağmen hizmete devam etti ve derdi ki biz geç Mesih Aleyhisselam'a iman ettik. Onun için bizim zayi edecek zamanımız yok. Hilafete ile çok iyi bir ilişki bağı vardı ve derdi ki kişisel sorunları halifeye göndereceğimize kendimizi halletmemiz lazım. Huzurun zamanını harcamamalıyız. Allah onu derecelerini yükselsin. Muhammed Ayasab Norve'den ikinci cenaze. O geçenlerde vefat etti. İnnallâhu ve innallâhu raciun. Musiydi. Eşi ve bir çocuğu arkaya bıraktı. Cemaate farklı şekillerde hizmet etti. Umur-i Harca sekreteriydi. Amirin yerine de bazen o amir yokken çalıştı. Ravva'ya da vakfetti Halifa Rabe. Onu cemaat literatüründen çok iyi okumuştu. Tefsir-i Kabir de kendi gençliğinde bitirmişti. Dini kitaplar ve dergilerini devamlı okuyan insandı. Hilafete bağlıydı. Çok sade bir insandı. Yumuşak huyluydu. Takvalı insandı. Çanda zamanda o derdi. Öğrenciyken Musi oldu. 5 vakit namaz.
तबीयत थी इनकी, वक़ार और मतानत नुमायाँ बस था, ज़ाहिर और बातिन साफ़ और पाक था। अल्लाह ताला मरहूम से मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए। ये जनाज़ा भी उनके साथ हाज़िर जनाज़े के साथ होगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.